Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институтӗнче пӗрремӗш хут пултарулӑх профессине тупма ятпа пысӑк форум ӗҫлерӗ. Ӑна ирттермешкӗн йӗркелӳҫӗсем кӑҫал Чӑваш Республикин грантне ҫӗнсе илчӗҫ. Форума шкул вӗренсе пӗтерекенсем республикӑн мӗнпур хула-районӗнчен килсе ҫитнӗ. Культурӑпа искусствӑсен фойе залӗнче вӗсене валли ятарлӑ лаптӑксем хатӗрлесе хунӑ. Пулас алӑ ӑстисем халӗ вӗсем Чӑваш Енри аслӑ шкулсенче пӗлӳ илеҫҫӗ. Хӑнасем валли тӗрлӗрен мастер-классем ирттерчӗҫ. Ҫапла майпа профессине суйлакансем ку е вӑл ӗҫпе ҫывӑхрӑнах тата студентсенчен тӗплӗнрех ыйтса пӗлме пултарчӗҫ. Пӗри тӑмран кӳлепе ӑсталать, тепри ҫав самантрах портретсем ӳкерет. Тата теприне сцена та кирлӗ мар, хӑнасем умӗнчех саксофонпа илемлӗ кӗвӗ шӑрантарать. Ҫакӑн йышши культурӑпа искусство профессийӗсемпе паллаштаракан пысӑк форума йӗркелеме, паллах, ҫӑмӑл мар. Анчах институтри вӗренӳпе социаллӑ ӗҫсен проректорне Геннадий Петрова йывӑрлӑхсем тытса чарман. Эпир пӗлтӗр ҫак форума ирттертӗмӗр, анчах та укҫа пулманнипе пире йывӑртарах килчӗ. Кӑҫал Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне ҫӗнсе илтӗмӗр, ҫавӑнпа ҫакӑн пек пысӑк форум тума май килчӗ. Паянхи форума 450 яхӑн шкул ачисем килчӗҫ. Ялсенчен, районсенчен. Ҫак форумра эпир вӗсене республикӑри училище культура, музыка училищи, институт культури, ӳнер училищине мӗнле вӗсем специальностьсем пама пултараҫҫӗ паянхи шкул ачисене. Форум чӑваш халӑхӗн культурине аталантарнисӗр пуҫне ҫав самантрах хуласенчи тата ялсенчи ҫамрӑксене пултарулӑхпа ҫыхӑннӑ кӑмӑла каякан профессине суйлама пулӑшать. Регистраци иртнӗ хыҫҫӑн ҫамрӑксем пурте училище ҫумӗнчи театра улӑхрӗҫ. Унта Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институтӗнче, Чӑваш Республикин училищинче, Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче тата Шупашкарти ӳнер училищинче вӗренекенсем концерт йӗркелерӗҫ. Ҫакӑн евӗр илӗртӳллӗ номерсем хыҫҫӑн, паллах, Чӑваш Енри ҫамрӑксем хамӑр республикӑри аслӑ шкулсенех вӗренме шухӑш тытӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Александр Петров. 2014 ҫулта Сочире иртекен Олимп вӑййисен ҫулӑмӗ Чӑваш Ене ҫитиччен 3 уйӑх юлчӗ. Унччен ку енӗпе ӗҫлекен республикӑри йӗркелӳ комитечӗн факел.